Sikamuk khosana phaiwi chwng pherang bai kusupjagwi thwinani nangkha Tiprajwk khoroksa. Patimung patikha phasalo Dharmanagar Purbo Porishodni 19 nong wardni Jamir Yala amchaini Kakra twimao. Saimankha Monoghat amchaini khoroksa khoroknwi Tiprajwk Ashram Bharati Nalkatani simi Dharmanagar College Road amchaini Kakri twimao phaiwi sikamuk khosana phaio salbrumno. Salbrumni haikhe phungo train bai khe Dharmanagar phaiphuru sarigo sikamuk khosao tei khosawi salbrumno sikamuk phalo hatio thangwi. Abo haikheno tini sikamuk khosana bagwi phaimani Biro Sochi Tripura, Kusum Tripura, Biswarani Tripura tei Tanisha Tripura. Khoroktham sikamuk khosawi tongphano phiyaba Biro Sochi Tripura chwng pherang bai kusupjagwi thwinani nangkha. Patimung nukmani logi logino koktwma rohorlaimani Dharmanagar tangbedekni horbwthaini brindiarokno tei koktwma rohormani chwng pherang tangbedekni seboroknobo koktwma mankheno horbwthaini tangbedekni brindiarok patimung thaio thangwi mang kwthwi khosawi Dharmanagar hangor sakhamnogo twlangmani phiyaba barjao tongwi saknairok Biro Sochi Tripurano thwikha hwnwi sawi rikha. Tabuk mang kwthwi sakhamnogono morgo tonijakha, postmortem paimani yagulono mang kwthwi nukni borokni yago yapharwi rohorjaknai. আমার বিশ্বরানী ত্রিপুরা। কোনখানে বাড়ি? নালকাটা। এখানে কে লেগে আইছিলেন? এখানে কে লেগে আইছিলেন? সমুদ্র তো আইছি। তো আপনারা কয়জন আইছিলেন? চারজন আইছি আমরা। কিভাবে মারা গেছে উনি? কারেন্ট লাগছে। কারেন্ট লাগছে? মাটির ভিতরে দেখছি না তো। মাটির ভিতরে ফালানি দেখছেন না কেউ? হ্যাঁ। একসাথেই আসলেন আপনারা? তারা চিল্লাইছে, আমি জলে থেকে উঠে আইছে, সামনে কামড় দিছে কইয়া। তে আয়া দেখছে, পড়ছে। তে আমি হঠাৎ তার ধরছে না আর, তারা আয়া ধরছে, ওই কারেন্টটা ফান মারিয়া তারে। তারা ফালাইছে? হ্যাঁ, ওগুলা ফালাইছে। কিতা নাম পাইনার? আমি তো নাম পাই না। বীর শশী ত্রিপুরা। হ্যাঁ? বীর শশী, বীর শশী ত্রিপুরা। বীর শশী ত্রিপুরা। ত্রিপুরা। হয়। বয়স? বয়স 45। ফ্যানের বাসা নালকাটা? না, মনো, জামিরছড়া, আমরা ইস্কাপাড়া স্টেশন হইলে, বুঝলেন? আর আমরা ঠিকানা হইলো অশ্রামপাড়া। আর তাইনের বাড়ি মনু? হয়, আমরা এক গ্রামে, এক গ্রাম। এক গ্রাম? কোন গ্রাম? অশ্রামপাড়া। অশ্রামপাড়া। হয়, আর জেনারেল স্টেশন হইলে ইস্কাপাড়া। এই ধরনের অবস্থা। এখন আমরা গ্রামের মানুষ, আমরা বাঁচি গিয়া 3 দিন, 4 দিন পানি নাই, জল নাই, কারেন্ট নাই, এই সমস্ত। একমাত্র 13 নম্বরের কাউন্সিলর আছে, আমরা আরো দুই তিনবার, এখনো আমরা তারটা ছিঁড়া আছে। তারারে কমপ্লেন দেওয়ার পরে কমপ্লেন তারা হাতে নেয় না ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টে। তারা শুধু আজকাল, আজকাল, আমরা বাধ্য হইয়া পরে দেখে আমরা নিজেরা বাঁশ কাটতে হয়, এইসব করতে হয়। তারা কথাবার্তা শুনে। এমন অবস্থা যে আজ 3 দিন যাবৎ কিন্তু আমরা গ্রামের মধ্যে পয়সার পয়সা হচ্ছে আর কি, 3 দিন পর্যন্ত তারা যখন ফের ফেরাইয়া চলে, তো তারা বা Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.